Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Añára aijjar video mazé ki aró hoitó saiyum hoilé, ziín añáráre fañs ottó foroz nomaz asé musolman hísafe, e fañs ottó foroz nomaz hínot mazé hó niyot, hó rakat, ar nomaz hín ki ki, yíanor babote aijjar video mazé saiyum. Tóile añára bout kessúye bacponor mazé cíki, héndilla practice no gorónor zoriya, nomaz no forónor zoriya, héndilla cíka cíki no gorónor zoriya foórai giyé de héndilla tákibo. Tóile ar aññí ziín hoiyúm hín, kessú kessú mani bec kom ói tákibo, añárar bacponot cíki de híba loi aró. Tóile onorá faisala goríba, onoráttu ziyán sóiyi lage híyan onorá goríba. Tóile foila cúrur mazé saiyum de añáráttu ziyán fañs ottó foroz nomaz asé hín óilde mani fojor, zuhur, asor, magrib, ica. Tóile fojorot mazé dui niyot sair rakat. Dui niyot sair rakat. Tóile hér bútore foila cúrut mazé óilde dui rakat mani sunnat muakkada, zibá niki forozor age. Tóile zibár fozilot niki bout beci. Tóile ekkán fozilot óilde ki hoilé, añárar Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, ze honó uggwá maincé zodi fojoror nomazor age dui rakat sunnotore foribo, yáni íbaye duniyai de, asmanor de duniyai, ar mazé hále ze duggún ciz asé, e duggún beggúnorttú aró mani e dui rakat sunnot yían behétor. Tóile hotálla bóli yían sunnot muakkada, añáráttu kucíc gorí ar mani sunnot yíanoré foron sa. Tóile híyar baade dusára óilde ki hoilé dui rakat foroz. Dui rakat foroz, yían hár ekzonor foroz, hár ekzonottú gorá foribó, no gorí de tákile mari añára gunagar óiyum. Tóile híyan óilde fojoror mani dui niyot sair rakat. Tóile ehón zuhuror mazé sai. Zuhuror mazé foila cúrut mazé añára ziín bacponor mazé cíki añára fix, mani añára endilla cíkai de, mani sair rakat sunnot forozor age, yar baade sair rakat foroz, yar baade dui rakat sunnot, yar baade dui rakat nofol. Endilla gorí fix gorí, mani endilla gorí thala mari aró maincóre cíkon nan, mani ki nam hoó, maincé yían be endilla gorí buzí táke. Lekin añáráttu flexibility tákon sa. Zendilla niki, mani hádisor mazé zendilla aiccé, héndilla añáráttu cíkon sa. Zendilla niki zuhuror sair rakat forozor age, añára sunnotore sair rakató fori fariyum, dui rakató fori fariyum. Kiyólla hoilé din yían Allar nobir hádisottu mani sobut. Tóile aññí hoóidde hondún hoilé aññí duwá kitab foijjí nomazor babote, uggwá óilde Prophet mani Salatul Nabi by Sheikh Al Albani, zibá niki uggwá boro muhaddis, mani híba uggwá nomazor babote kitab leikké, zibá niki Allar nobir nomaz buli hoiyóre mani kitabor nam diyé. E kitab híba, tóile ar uggwá óilde mani Nomazor Torika, M A Sakib buli hoi uggwá mani kitab leikké, tóile híba leikké. E duwá kitabottu mani iín hawala dir. Tóile híyan óilde ki hoilé, foila cúrur mazé zuhuror sair rakat forozor agottú añára sunnotore sair rakató fori fariyum, dui rakató fori fariyum. Mani wokto loi hotá. Zodi ki mani nomaz kamat hoibálla dóro 2-3 minit asé, tóile añára zodi sair rakaitta sunnotor niyot banai dui dekíle mani añára forozolla late ói zaiyum. Tóile ei hísafe añára thaim loi aró faisala gorí aró mani añára dui rakató fori fariyum, añára sair rakató fori fariyum. Tóile iín óilde mani sunnot muakkada. Yáni añáráttu hámica, mani Allar nobi foribálla hoiyé de, héndilla sunnot, Allar nobi hámica foitto de, héndilla sunnot. Tóile dui rakat, yáto ki sair rakat sunnot baade, sair rakat abar foroz. Sair rakat foroz. Tóile sair rakat foroz baade abar dui rakat sunnot muakkada. Abar dui rakat sunnot muakkada. Tóile ibá mani Allar nobi hámica foitto, ar ummotore hámica foribálla buli aró mani héndilla hétab goijjé de, héndilla sunnot. Tóile híyar baade añára dui rakat nofol héndilla hoó. Tóile nofol añára zedún mone hoó edún fori fariyum, añáráttu thaim tákile, añáráttu wokto tákile, capacity tákile. Tóile añáráttu nofol hoó din zedún mone hoó edún fori fari, añáráttu dui rakat héen hoi fix gorí, mani maincóre bon gorí eron nan, mani behétor no. Tóile hotálla buli añára nofol zedún mone hoó edún fori fariyum, zedún mone hoó edún añára fori fariyum. Kiyólla hoilé nofol nomaz hoó de hín voluntary nomaz. Tóile añára zodi sai dui dekíle zuhuror mazé mani sair rakat foroz. Tóile forozor age dui rakat, yáto ki sair rakat sunnot. Forozor baade dui rakat sunnot. Tóile iín óilde zuhuror nomaz. Yar baade ehón asóror mazé sai. Asóror mazé foila cúrut dui rakat, yáto ki sair rakat sunnot. Ibá gair muakkada, yáni Allar nobiye átikka utikka foitto de, héndilla sunnot. Tóile ibá toó añárar mani bacfona ma cíkki de hondilla, sair hát sunnot, sair hát foroz héndilla. Tóile añára saidde dekíle mani Allar nobir hádisottu mani dui rakát sunnot ó sabut asé. Tóile hétolla buli añára dui rakát foillé fariyum, añárattú thaim loi aró, wokto loi sai aró, ar sair rakát foillé yó fariyum. Lekin sunnot iín óilde gair muakkada, yáni Allar nobi átikka utikka foitto de héndilla sunnot. Tóile híyar baade sair rakát foroz. Híyar baade sair rakát foroz. Tóile ehón mogorifor mazé zai. Mogorifor mazé foila cúrut tin rakát foroz asé. Foila cúrut tin rakát foroz. Kissú kissú hádisor mazé, yáni forozor agottú, mani Allar nobi átikka utikka dui rakát nofol ó foitto. Lekin kissú kissú maincé yíanoré beci odd buzé, yáni yíanoré ar dhoikka mikká buzé, ar mikká mikká buzé. Kiyólla hoilé, añí nize dekí héndilla kissú maincé fore, kissú maincé nofore. Kiyólla nofol nomaz hoóde mone hoilé foron, mone nohoilé noforon. Tuáñttú mone hoilé fori fare, mone nohoilé nofori fare. Forot de dekíle sóab faiba, noforot de dekíle gunagar noóiba. Tóile héndilla mogorifor tin rakát forozor agottú, mani Allar nobi átikka utikka dui rakát nofol ó foitto. Tóile lekin yían eri, tóile tin rakát foroz, híyar baade dui rakát sunnot muakkada. Híyar baade dui rakát sunnot muakkada. Híyar baade nofol nomaz onottú zeddún mone hoó eddún fori fariba. Onottú thaim tákile, wokto tákile, capacity tákile, mani sóhulot tákile, nofol nomaz zeddún mone hoó eddún fori fariba. Tóile baade ahéri sai, zibá niki Ica. Icar nomazor mazé yó zibá agottú sair rakát sunnot, añárar héçe hoó, sair rakát sunnot, sair rakát foroz, héndilla dui rakát sunnot, héndilla hoó. Tóile híbar mazé añára saiyum de, Icar forozor agottú no dóre zibá sair rakát sunnot asé, híbaré yó dóre mani dui rakát ó fori fare, yáto ki sair rakát ó fori fare. Tóile yían añárar ódode wokto loi, sóhulot loi añára sai aró dui rakát foillé fariyum, yáto ki sair rakát foillé yó fariyum. Tóile híyar baade asé de sair rakát foroz. Tóile sair rakát foroz baade dui rakát sunnot muakkada. Yáni Allar nobi hámica foitto de dui rakát sunnot híba. Tóile sunnot muakkada. Tóile híyar baade nofol nomaz añárattú zeddún asé, yáni zeddún mone hoó, wokto loi thaim loi fora foillé, eddún fori fariyum. Tóile lekin añárar héçe onora endilla cíkka táki, endilla cíkka de asé, mani witir. Witir ó mani Icar nomazor sáte gona. Witir hoóde íba hás gorí Icar nomazor mani nomaz no. Witir hoóde íba raitor nomaz, Icar baade dóri fozoror age foijjonto thaim yíanor mazé fori fare de nomaz. Tóile hétolla buli witir hoóde íba uggúa Icar hissá no. Lekin añárar héçe Icar hissá hí hísafe gorí mani dahá. Hí hísafe gorí fuaindóre cíka. Hétolla buli maincé baz thaimor mazé endilla sunnot muakkada no fori, witir fore, tóile witiror hámica fora fore en hoó, zibáre niki, ki nam hoó, wajib buli hoó. Tóile hás gorí wajib buli hoó honó nomaz nái, wajib edde foroz diniyan eddilla, diyan nam ekkán ciz. Tóile hétolla buli witir hoóde íba mani sunnot muakkadar bútore aiyé, kiyólla hoilé Allar nobi hámica foitto ar foribólla buli hoiyé ummotore. Tóile hétolla buli witir hoóde íba Icar hissá no, íba uggúa alok nomaz zibá niki Icar baade dóri fozoror age foijjonto raitor thaim yíanor mazé fori fare. Te ar Allar nobi hoiyé de witir hoóde híbare tuáñra raitor ahéri nomaz bano. Yáni witir hoóde híba raitor ahéri nomaz ók. Tóile héndilla niki tuáñttú endilla tahajjud foribólla mone saá de dekíle, oinno nofoliya nomaz foribólla mone saá de dekíle, one witirore Icar nomaz baade foillé yó fariba. Ar no foillé yó tuáñr héndilla nofoliya nomaz baade, tahajjud baade foribólla rakíle yó fariba. Kiyólla hoilé Allar nobi zendilla hoiyé, mani witirore tuáñra raitor ahéri nomaz bano. Endilla hoiyé. Tóile hétolla buli onora witirore mani Icar baade foillé yó fariba, ar no foillé yó fariba, ar raitor honó hissár mazé mani fori dile yó fariba. Lekin ar wan zariyum de witir hoóde íba Icar nomazor hissá no. Lekin híba Icar baade dóri híbar thaim, Icar baade dóri fozoror azan dibar age foijjonto mani íbar thaim añára zetunot mone tunot fori di fari. Tóile aziyar video eddúr, acá gorí onora video buzí faijjó. Ar onottú video cúndor lage, onottú video cúndor lage, onora video re like di share goittó no fariba, táke dusra zone ki faida hásil gorí fare. Onora dóilla yum saner video mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.